All right. Me a ungil tutau e Nancy. Yes. Ungil tutau. Kede kmal ngeltengat er chelecha el tutau, el kuk happy Monday, e ng obengked er chelecha el tutau ngka el rubak, a Tobias Marbou. Ngka kmal odak el dirrek, e kede kora di kauchad a rechad er Belau, me kmal ungil a rengud sel kuk el ngar er ngii a techall el dengchokl e cheldecheduch, el mesaod a ungil tekoi. Me kede di outkeu er a rebek el chad el obengked er chelecha el tutau er a Dotaut. Yes. E merekong e ngak a molturk, e di oibii a kmal di chimo el bades. Yes. E sel bo kmerek e a Nancy kuk open er a ulaol. Okay. Oi. Tia el bades a debetik er ngii er a 1 John chapter 1, er a verse 7. Ng uase, "But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin." Me a klebokel el bades, le ng kora di omeklatk er kid el uase sel dorael er sel rael er a llomes, el Dios a ngar er ngii le ngii a llomes. E ng mo sebeched el kora kaukledem el ta me a tang. E sel kuk resechel a Jesus Kristo el ngelekel a Dios, sei a melemolem el kora cleanse us from all sin, melemolem el kora mengeroid er kid. E melecholt er kid, e mengeroid er kid er a klengit. Tia kmal ungil bades er ngka el rubak, e aki blechoel sel ki mo muchel e ng diak ki medengei el kmo ngera el bades. Kede di mo dengchokl e sel kuk te open a locha kuk ungil klengeltengat er a Dios el oeak kau el mer kemam. Thank you. O, e me ka bong e Nancy. Oi. Ungil tutau e Irene, kau me a Toby. E ng mera el kora ungil a rengud el uaseng, ng sebeched el ask er a Toby me ng me obengked, e kuk ouchais er a teletelel a urerel el obengkel aika el piece er a, ng kora sel ki bo er a mesei a remechas e aki meruul er a ngau e oba el mo er a eungel a brak me ng olechiis. Ole ko medakt. A dengomtut er kid. Ochiis el mo, e merekong e mo sebeched el. E ng di kam kora bong e Toby el kmal kora subedid el uase ngera kmal ungil chisel aika el piece. O, e ng sebechem el omuchel el kora ouchais el uase kau ko techang, me tirke el kuk ngalek er Belau el omes a bo lodengei el uase kau techang el obengked. Kmal mesaul e Irene, kau me a Almas el mle invite er ngak el mei, dirrek el kmal mereng a saul sel ngar tia dirrek el share el oumera el uase kuk kaltang a mera el ngar er ngii a chad el sel remei, se mo soal el uase ng mekerang el ngar er ngii, e de kaingeseu el uase kede mekerang a dongetmokl el kmal ungil a charm aika el chad. Ngak a kmal ungil el uase ngak a Tobias Marbou. Ng di se te dirrek el betok a rekuk meklou el chad el medengelkak me ng ngar er a kuk taem el kureor er a kabelment, e ng mlo ikel kora program er a kabelment a kngar er ngii. Ng di chelecha el taem ak mla retire, e merekong tia kid a ua el kora kuruul er ngii. Betok a kora di ngar er a blai e meruul a ngerang me a ngerang, ng di tia kid sel ua el kora basics. E Irene, kau me a Almas, tiang a mle urerel a demak. Sel dirrek el retire, e ak kmal dirrek el mereng a sulel a Mister Hobson, Big Hobson. Ngii kid a ua el ngii me a demak a demak a mlo me ta el du. Le ngar er a Ngebard, se er a kora ngar er a skuul er a Ngebard e kmei, ngar er a ua e kmei. E ak mei a demak a ngar er ngii a chimo el hive er ngii el di ngar er a bita er a blai. Ng tiang er a ngklel e ng mo uase ka bo mo meskak a bileked a ubail, ubail e ngar er ngii kid el mei me a lemei e ng diak el betutii. E ak mlo el mo uase me ka mo open er ngii, me se kid er a open er ngii, kumes e ki mnguu tirke kid el dulu uase frame er ngii el ngar er ngii el frame e kede kursii el mei er bab e ikel kora huts el ngar er ngii. E ng ulemei me a ng ua oles me aika mekeld el mei, mo er ngii tuobed el mei e a ngaika mera el ungil, se ak kmal mo soal. Me se kid e ngii el demak me se tiang a option a ngiluu el mesa el uase mo, e ng mle soal a Ilaot. Le mlo el sel ikang omuusakl el Ilaot er a tobei, ng di le mlo mo el option a mlo medengei. E ng nguu el mesa el uase tia kid me sel di kuk anytime sebechel kuk di mo. Se kid a kora rirellii el huts el kora mlo chad er ngii. El mo el mong e a demak a mlo el mo mirael a option. Option a mlo mle ta el mo oureor er a Saibal, me ng sul. Me ng mla er ngii a charmel el ngar sel bita er a top side er a exterior er a blil Ochob. Me se kid ng dirk, Sel rebai er a tia el bedul a Sakurakai. Oi. E ng ulucharm er sei. Ng ulucharm er sei kid a mla er ngii a. E a bso na kiler a ikel bla. Me ngilai el mesa demak me ng ngar er ngii, me sei kid ngak a mlo start el kora olengeseu er a demak el melai ngii el hats, el kora omes, e ngii el hats. El mo lmuut er sei kid el mo lmuut, ng soal er a demak, me ng mle ta el kmo a bebil el kuk mlo omdasu ngar er ngii a chedemam el ngar er a Ngaraard. Sel uasei ng klou el taem, me ke se bai kngai el mong e kuk okak el mong. Di tia ki mle mong e mlo ngar er ngii a kora problem e ng tirka ng mla er ngii a rechad el kiler el kora mla ngar er ngii el ngak me ngka el odak er a, te mle kirel kuk a kiokl. E mo lmong a chemiis, ng diak kudengei el kmo ikang milkerang a chemiis, le te mla er ngii ki bong mla mo diak. Le sel bo lak a kora ngar er ngii. Ng uaisei, ng osii. Ng osii, oi. Me aki kora kuk mermang me ak ngai ke mla er ngii a sesei el teblo el ngar er a Oreor. Ng di ngar er a, le a ikel remekel a chad a ngar er a Ngerkesoaol. Oi. Sel kuk te mera tia chad a mekes er ngak el ngar er ngii el kmeed el mo er a kebus, me sel eou, ng dirrek el ungil a lekeed er a blai le rengalek a mo betuut. Oi, uaisei. Sei me a ikakid el remekel a chad, sei kid a kora ngar sei. Tia el ulemuchel er a tilobed er a news a mereng a sulel ngike kid el chad el Eric, ngike kid el kongelekel. O el mle kuk tirke tia kid el foundation er ngike el ngelekel kuk uasei Save the Beast. Uaisei. Me te mle oker er ngii el mo, e ak mereng a sulel a Allen Sid. O el mle ikal uasei ng kora kuk ngar er ngii a ta er a loureor er ngii me a mlo medengei me. Te ulemekedong er ngak el mo me sei. E kmal mereng a sulel ngike kid el Eric me ngike kid el ngelekel, kuk se kmal mesaul e ngar er ngii sei kid el sel rengrir, sel dirrek el kmal meskak e smisichii a renguk el uasei kau tia el chad el ngar er a Ngebard e Tobias e, ng di sei kid el reng me ng ua lsiak me ke ng diak ngak a kirek el mo, oi. Sei el olengeseu er tia kid el te dirrek el sorir aika kid el aika el charm a bo lak, bo lak. Uaisei. Sei te biso. E mera el kumes er ngii aikang a dirrek el kora mlo, mla menguiu el kirel aika el hats. E aikang a pollinate a dellomel. Uaisei. Tokubets a very, very important. Uaisei. Kmal sei kid aika el ng ua bo ldak a, ng ua lenguu er a ta er a ikel keskelel a bung. E kuk lenguu el mo er ngike el chimo er a dellomel el ngar er ngii a ikakid el bngar. E ng sei kid el process, e ngii a mo sebechel el mo fruit a, uaisei. O, me ng kmal klou. Kmal klou a ultutelel a, uaisei. Ng diak a ki mle ungil a rengmam er a ki mechiuii tia el news. Me ak dirrek el uchul me ak di mlo call er ngka el rubak el osiik er ngii a uasei, oi, ng mera el mesaul a Eric Adolfei, ngka ak mla ouchais el uasei ngka a bechil a redil er a Korea, ng chad er a Texas, me a friend er a Allen, e mla mo soal el mer Belau, mla mo soal el move er a bechil me a rengelekel teua el mer Belau. E ngke kid el kot el kekerei el ngelekel Jay Adolfei, ngke a mle start er sei kid el Save the Bees Inc. E merekong e kmal, aika el klengeltengat sel kuk soak er a ochedad er a Adelbai er a tang, e ng kot el soal share. Sel lengar er ngii a klengeltengat, e ng kmal mereched el omerous. E a kakirem me medengelii techa, me aki kaingeseu, me ng kmal ungil le ngka el rubak a mla retire. E ak medengei el uasei ng kmal mle betok el tekoi er a ureor a omorutech er a klengar er kau. Ng di chelecha el bla mretire e tiang a somam el support er kau el kuk kau a specialist el chad er Belau, el chad er tia kid el ureor. O, ng diak, kmal mesaul ngka kid el Eric Adolfei. O, le ng sei kid el ngka el ngelekel el orrenges er ngii me ng di tirke el kmal ak, ak mo ngar er ngii a soal el meruul er ngii. E ak willing el kuk ngosuir a ta er a chad el mei el uasei ng mekerang e de kaingeseu. Ngosukau er a ikel kuk lak kora mlo ngar er ngii. Dirrek el okiu sei kid e ak mereng a sulel a option le ngke kid a ua el dirrek el uasei olsisechakl er ngak er a teletelel aika el. Ng diak el riid a ikel, ng diak el riid a ikel, o. Me ng ngar er ngii er a beluad me ng whatever el ke dirrek el sebechel el ngosuir a ta er a chad el kuk rullii, le ng dirrek el ungil el uasei a chad el kuk rullii, me sel ngar er ngii a, le ngak a sel tutau. E kulim a kohi. E ak mailaot el nguu el, ng diak kuusbech a subal. Oi. Me a lebebil a ikal mo diak kulenges. E di kal sekel mera e mla mo smau er ngii. Me ak kuk mo er a Surangel e omes e ngar er ngii a ikakid el dungurou a ngii. E ak nguu a chimo el nguu el mei e kuk uasei kuk smau ngar er ngii, ng di sel ngar er ngii er ngak e ak O, ke medengei el kmo ngerang, tia el bla kunguiu a aika el remenges er a rechad er a health. Aika kid el pure el honey, aika kid el moruul a kar el dirrek. A ngkerul a insomnia, sel lsekum a rechad a mekngit el mechiuaiu, e te blechoel el kmo er kid el uase ke kmal di chisbech a chimo el oliich el ilaot e. E ka mo mechiuaiu. Me kmal ungil el lmuut el ungil er a sukal. Me ng diak el refine. Me ng diak a kngtil. Kmal pure. E ungil a sir er ngii, e ungil el mo sukal er a bedengem. Dirrek el kar. O, me mesulang el share er sei. Sei, ng dirrek el ungil el ngar er ngii a dirrek el kumdasu e ng sorir, le te betok el dirrek el mla ker er ngak, ng di te uasei a tia kede obetuut me kmo kede obetuut, te di ua ika el hatch er kid. Kora hatch a mla metuut a. Ng ometuut, ng di sel kuk kom soak er ngii. E ng diak a. Ng diak a, ng ua er ngii, te molemolem. E ng diak a, kede ometuut er ngii, ng di sel kom soak er ngii, ng diak a lokerang. Ng diak a, o, ia. Like, a kulechais er kau er a uchei er a tia el program a start. Ng dirrek el mo ngar er a kaskelel a blik. Sel on a light e ng me metab el mo el on a light er tir, me a on a chelsel a blai. E ng kmu. Uaisei. El kmu el sebechel el sebechel el tutau. Uaisei. Me ak sel off a light er a both outside e ng merael. Uaisei. Me ak uasei, aika kid el bis a tang kuk mo. Aika kid el bis. Aika kid, e? Ng di se ngii el ng aike el blechoel el kmu er aika kid e mo meruul mo. Aika el kuk hatch er kid, aika el ngar er a mesei, aike el kuk kora di mekekerei el blil, ng di ka mo remuul. Uaisei. E sel bo betik er ngii, e ng ngar er ngii a llach, e ak mo e ko check er ngii meskau. Me sel uasei mekerang e ng sel ika kede nguu el lsekum ngar er a chelsel a kbo e suel mengai ngar er a kede nguu. E ng medakt me ng diak el soal mo kmeed er ngii. Me a sel ngar er ngii a bilel. Sel kbo ngar er ngii a bilel me a olkungel, sel ulkou, e kede kora nguu sei kid el kora mil, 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 tia el medakt. E ngar er ngii a ikel beleleu el dulu a se ng overall ngar er ngii el mei. Ng di lak kora mla mo meketeket er ngii, me sel bebil a kbong e kora mesekl e ng mekeald me a kuk di oba tia el. E mei me a bebil er a ilaot a kmal mle ta imak me sel lemei. E ng diak el bo, ng mo er a ilaot me ng mo, mo er a ilaot, diak el, e diak el ometuut. O, me ke bai mla mo meduch er tir, me tir a mla mo dongchau, mla mo meduch. Sel ak klou ngar er a blik el sel bo el uasei. Me ak diak, aika ng ngar er ker el mei el tomellii e sel. O, oi. Me ke mo, o, bo er ngii a, ke. E dirrek el ua, kom kmal mesaul el mei, dirrek el a lsekum ng ngar er ngii a rechad me a remekekerei el chad el sorir, le tia kumes er ngii e kmo ngera el tekoi ng mera el mong. Especially a rechad el mo er a bab el daob er a ikel betok el ngerang, me tia klou kid a be el sebechir e sorir, e ng sebechir el mei e a dedu el uasei ng mekerang. El osuub. Mo mesuub e bus aika kid el ngerang me a ngerang el tekedall el mei e mengal mong e merekong e ng sebechem el start er ngii. Le ng diak do, ngii, ungil e a di mera el ngar er ngii a rechad a kede obetuut. Sei diak el sebechem, ng diak el sebechem el mo, diak mo. El bebil aika el bai el breked er kid, e metuut kid. E ng ngar er ngii a kuk kora ta el betok er a mo hotel, le mekerang, a lsekum kora mo betok el dirkak, e ng di lsekum ng mo ngar er ngii a di lekong five, ng tela el hatch a lsekum kora ng chad er tir me a ngar er ngii a, e te mo. O, uaisei. Ng di diak el dirkak a kora mad er a hatch. O, ng diak el mad, a di kora ta. Uaisei a ta. Ng di mera el klou a belkul e Irene. O, oi. Without er ngka el bill, ko mo kbu aika el dellomel. O, aika el iker a dellomel. E ng mo diak locha dellomel er a Belau. E le ngka kid a kmal merang, ngka el ngelekel a Eric, el ulemuchel er tia kid el Save the Bees Inc. A lekong, ngka el chad er a Belau a uaisei el uasei ng mle raise a up to 250,000 el olengeseu er a rebek el soal el olengeseu er a remekeroul a aika el hatch. Le ng uasei, a rechad er a Merikel, aike el dellomel el ngii aika el hatch a kora omekbuch, e kora, a uaisei kid, a blechoel include a rua apple me a melons, me a rua cranberries, me a pumpkins, me a squash. Mo lmuut er a iasai me aika el nuts el kora rua mii, me a ngerang klel er kid. Me ak dirrek el kmal kora dmeu a renguk el uasei ke Ke meketeketang el demam a uleba el meruul er ngii, e ke melemolem er ngii. Me le aika el chermem el hats a ngar er ker er chelechang? Le aika ngar er a Ngerkesoaol. Oh, okay. Ngar er a Ngerkesoaol. Oh, e ke dirk kiei er sei, ke ng kmeed er a blai el lechub e ke? Ng diak, ngak a kemam a ngar er a Idid. Oh, e kom ngar er a Idid e omais el mo, oh, ungil. Oh. Ungil er ngii, ng diak de sal uase kede mo kora bek el sils, kede kora start er ngii, ng ungil bek el sils el donguu el omes. Uaisei. Ng di el taem el bla bo lengar er ngii, ng di ngii mla mo melenges me ngar er ngii a ilaot er a chelsel. Ng di sel de start er ngii, e lsekum ng kora dirk ngesonges, e ng kirem el dirk losiik a merekos me a lebo sel recommend er ngii a dirk uase, ke ngmai aika el sukal. Oh, oi. E ng kmal me remuul kora mo muldel, e ng kmal locha er a bita er ngii me le aika me ng aike kelel. Oh, me sel longai e ngii a mo soal kuk meruul a ilaot. Oh, e merekong e ngii a osiik a bung el mo merael el kuk. E le sel kar er ngii a se ngar er a edei el mo er a elolem el more than that, el mile. Oh. Aisei a lolenges er ngii. El mile. Mile. Oh, el meliuekl er tiang. El meliuekl er ngii. Me kau me a mechas er kau, kom melalem a kora bung me a ngerang el meliuekl er tiang. Ng melim er sei kid el sweet nectar er a dellomel. In order el mo produce er ngka el honey, ng uaisei. Uaisei. Me ng a duk me ng ied me a lechub e ng ngerang, e ng locha melai er sei kid el kuk sel nectar er a ikel. Uaisei. Oh. Ke dilu tela el mile el meliuekl? E le ngar er a three, el sel mo el uase ng kmal, le ngar er ngii a bul kul ngar er sei. Ng di 3 miles e a kmal blechoel el olenges er ngii. Sel ua lsekum ng ngka kid a sel hive er ngii, e ngii a within 3 miles, ng di ng sebechel el mo er a 6 el mo er tela el miles a losiik a. A lsekum kuk betok a dellomel el meliuekl, e ng kmal di ngar er a ikei. Ungil a rengul. Me a uchul me a kuk el uase, kau me a mechas er kau kom melalem a dellomel e ng locha ungil a rengul me ng kora di. E ng di ngar er a, ng kora di meliuekl er a. E le ke kmeed er a sel mo er ngii el mo er a Ngerkesoaol, kmeed er a ngar er ngii a keburs. Uaisei. O, e a keburs kom send er ngii a di ngar er ngii a bung er ngii. Kmal mera. Aika el kerrekar er ngii a di. E, me a keburs a kuk ngar er ngii a tekib. E, di omuchel. Uaisei. O, dirrek el. I mean, aika el kerrekar er a keburs. Me aika el meliuekl ngar er ngii a meklou el kerrekar el ua edel me a ngerang. Mo lmuut er a lius, me ng dirrek el. O, me a lius me ng ngar er ngii sel. Me a lseng mo kora merael el menga aika kid el blikar a redellomel. E ng di ng medengei el uase sei kid a blimam el bla lerellii a tobi el ngar sei kid me aki kuk mei mo sei, aika kid el kora rengkud ng frame ngerang. Ng kora betok a blsibs er ngii. Ng mo medengei. Mo ngika me ng eko er mei. Aia. E le ak ngar er ngii a kulengit el uase aika kmal mlo sel ngike el a di chimo el ngar sei a queen. A queen. Oh. Ngike el di chimo el queen, ngike a omechell er aike el rokui el ngar er a chelsel. Aia. E ngar er ngii aike el dul uase ng drone, aike el kuk tia er a ureor. A tirke el kuk tia. Mo melenges e mei. Melenges e mei, e sel bo lolenges e mei. E ngar er ngii sel ngar er ngii sel lorael el mei, ak mo omes er ngike el mlo melenges. E sel lorael el mei, e ngar er ngii se tirke el bebil a ngar sel kora medal e olengei. E ngii a kora mle liuekl el mo el mo, e ng kmal mei el kuk msa chimo, ng kmal mo lotu. E le sei kid el kora mle liuekl el kmal mo, a olecholt el uase omorael el ke merael el mo er ker e ngar er ngii a. A kall. Wow, wow. Merael el mellomes a. Tia el soam el mellomes kid a, me a mellomes a rengul a charm. Me le tia di kuk di tia di kuk ua ikal tekoi er a hatch me a ngerang, e tirka el kuk uase ng ngar er ngii sei kid el merael el mei el medal e merekong e ouchais el uasei ke merael el bedul ker e ngar er ngii a. A ulemekedong el uase ng drone. A drone a klel aikei kid. O, drone a klel aikei. Tirke el kuk kora di meliuekl el oureor. Oureor el ngar er a chelsel a blai el mo olab. Le tirke el mei el ngmai aikei kid el ilaot e msa ngike el ngar sel medal. E ngar er ngii ngike kid el ngar sel kmal mo lotemla el remuul, e ngar er ngii tirke el kuk oureor el meruul aikei kid el kora. A blsibs, or sel frame, e ng mo olsiseb. E tir olsiseb, olsiseb el mo ngar er ngii tirke el kuk oureor el seal. Ia, ia. Ia, kmal ta. Interesting. Me omko kid a rechad er a Belau e Tobi me uaisei el kmal chad me a kede medengei a urered. Uaisei. Le kmal mo ungil a omelenges me a klengeltengat er a ilaot a kmal. Uaisei. E tia sel a kureng, dirrek el milluich er ngii a leko tia el teletael er a England el ikal a Queen. Oh. A leko tia mle ngar tia kid el ikal hats. Oh, te silubii e silubii el uase tia kid me a leko ng teletelel el uase ng ngar er ngii a resoldau er ngii el kirir el mekerang, me a kirir el mekerang, se ta urerir el diak el. Aika el siukang er kid er a Irene el chad el dirrek el mle uaisei, kede mle organize el uaisei. Mla er ngii a ngerchelir a rekuk rubak, me a remechas, me a rengalek, me a resoldau, me a respai, me a remeduch el ngar er a eim, me a remeduch el kuk me a ngar er ngii a actual milenges. Uaisei. Oi, me a, yeah, it was organized. If you're a businessman, right, you're a businessman. Uaisei. Yeah. Me a rechad er a Belau a kmal mle chad er a ureor er a irechar. Oi. Sel dorrenges a ikal cheldecheduch er a Belau a chad a oureor el mo er ker, me a melenges el ikal kuk melai. Sei, uaisei. Te kmal ngar er ngii a melenges, yeah. Kmal ngar er ngii a loruul er ngii a rebek el chad. A rebek el chad a ngar er ngii a loruul er ngii. You know, el sel tutau, e kuruul a toast. Ak kmal soak el locha a honey er ngii. Instead er a jelly, ak kmal nguu a honey el loia and coffee. Me a kohi, me a tea, me a bai kuk ungil er a refined sugar. Yeah, of course. A refined sugar a uchul me ng kmal mo betok a resukal er a chelsel Belau. Le aike el sukal el Dios a soal el omeskid aika kid el pure. El ngar er a dellomel. Canaan was milk and honey. Kmal merang, e? Yes. Me ng uchul me te uleker aika el charm el uase honey bees. Le ng sei kid ng klengeltengat el lorous er ngii. Mo menga dellomel e melai a klungiolel me melai kid a kuk mo menga er sel lorous. E ungil er a bedenged el diak el. E ke rubak, kau ke mlechell er Oreor, e kau tia el omkiei er Oreor el me lmuut er chelechang. Chelechang, o, ng uaisei, ngak a. Ak medengei el kau er a kekerei el merael me klou, ke blo el me medemeduch er a blai. Oi, ngak a kmal, tia el tekoi, ngak a mlechell er Oreor, e mkuruul er Oreor, e mo er a skuul. E merekong el lmuut el mei, e sei dirrek el mer tiang me ngar er ngii dirrek el kiei er Oreor. Oi. E tirke el ngar er ngii a rebebil e kmo er a kuk mo er eou el daob el bedul a rua Beliliou. E te kuk uasei, ka ta el buik ng kuk tia el odengelkak. Oi, ng di kuk er a remechell er ngak a demak a kmal chad er a Beliliou. Oi, kmal chad er a Beliliou me a rekuk. E a kuk mami er ngak a dirrek el chad er a Beliliou, e a chad er a Ngaraard. Ngar er ngii sei el mo bedul a ikel kid bo el kauchad, kmal medengelii a demam er a ngar er a mo el kuk klou el chad, e ng blo el me omais el mei el ngar er ngii sei kid. El kuk klauchad er sei, kmal merang. Ng kmal mle soak aika kid el teblo el mle kaiueting el a. O. Me kid er chelechang tia el show er a dotaut, tia techall el kede uase, me kuk te kaiueting el kid me a chad er Belau el ngii a mo er sel loruul er ngii el ureor. Can you imagine every household a lsekum kuk mo er ngii a kekerei el kora honey bee er tir a kora telkib el cheroid er a rengalek el medakt e ng di a rengalek a dirrek el di mo smau, di mo smau. E kemam sel ki ngalek e ki bo er a rua Honto e ki mera el, aki ousemeriar el mo er aika kid el blil a hats e melai aike el ilaot el menga. O, e mera el mle ungil a chesirir, ng di kede medakt el. Me a lebebil kede mo biled el kora meleked ka medad e mo melai el me kede menga e ng mera el ungil a chesirir ngii. O, olebed a hats me ngike kid a mo mus. Ng uaisei. O, oi, me chelecha kau ke mekngit el doker a rekid e ng di kau tia el di mo osisiu er a kudengelkau el me lmuut er chelechang. Ng mla mo over 60? Ngak a mle retire, chelechang ngak a se er a ta el sobier ngak a kmal dirk mo merek er tia el Sunday. Oi. 10 el kebesengil er chelecha el buil. Sei kid a mle ta el sobier ngak. O, August 10. August 10. Ng kora mekngit el doial e kede kmo a rekid me a ngera el ng kora soad el mekekerei. Ng di ngar er a kmal, sei kid er a August 10 e ng mlo mengokubid a rekik. E ng di ke kmal dirk osisiu er a kudengelkau el me chelecha el ke meses me ke mesisiich a bedengem. O, oi. O, oi. O, oi. Kot el mo medengelii. Unlike some people. Ng diak a mera el mla mo kired el mera el kerekikl aika el kuk health er kid er a. So this honey, this is the thing. If you like sugar, use a little honey instead of sukal. Ng diak kmal mera. Ngak a dirrek el ikal uase ng ngar er ngii a sei kid a kuk, ng di er a kuk rechad er a blimam, ngar er ngii el sorir el obelau a sukal el chesmongal el mo er a, ng di ngak a ltang a se ng diak. Me a rengelekek sel bebil a kuk ngar er ngii a ua me a se er ngak me a kuk remuul a rua pancake me a ngerang, e ng ngar er ngii el ilaot me te mei el odak er a. Using ilaot a kmal ungil a pancake. Tia kumdasu e ke dirrek el mla omuchel er a klou el tekoi el merael el mo er medad, le ng betok el chad er a Belau a kmal mla mo melomes a rengrir el medengei el uase a becheleleu el beras me a becheleleu el sukal, aika el refined a dirrek el kmal uchul me kede mla mo smecher er a klou a diabetes, klou a diabetes, a tekoi er a sukal er a Belau. Me ng a rechad a mla mo sorir el lmuut el mo er a rua ongraol me a ngerang, e mo mengai ilaot, mengai lius, el ikel ungil er a bedenged. O, e ng mekngit a rengud el dolekoi e ng di mera el betok a, ngak a mla mo over er a okeim, e betok a di ua meklungiak el dirrek el classmate er ngak el kora di mla merael. Le aika kid el di osisiu el secher er a sukal. O, e me ng, a kede kora mermang el kuk di medechel a ta el bung, e kede take a break. O, e me ng kede mla mo medengei el uase a sersem a ngar er a blil a chermem a ngar er a Ngesaol. Ngerkesoaol. Ngerkesoaol. A Ngerkesoaol. Oi, Ngerkesoaol. Me ng ngar er a bita er a kebur, se ke kora mengedmokl er ngii el tang ngar er ngii a kuk uldesuem el menglou er ngii, a lechub e mo er ngii a ngera el moruul, sebeched el ngosukau er ngii. Me ke outekangel el kede di mo er a commercial break, e merekong e sel de mei, e kid a lmuut el. Okay. O, melemolem. O. Okay. Kede kuk mermang e Toby, me aki lmuut el kmal mereng a sulem el kuk ouchais er kemam e. El a kau a ng demam el me lmuut er kau, the beekeepers of Palau. The honey beekeepers of Palau. Me ng kau a se ng kora el mla mo kmeed el okeim el rak el moruul er tiang, me ng ka mo ouchais el uase ikel kuk moruul e ng ko kulterau el mo er ker. Okay. E ak kot kmal mesaul. Rina, ng di kmal soak el kmal mereng a sulel a Hobson. Ke kid a kmal mereng a sulel a, e dirrek el kmal soal olengeseu. Ul mengar er ngii sei kid a ikel se er a bo kstart el melenges, el dua se melenges el melai a honey. E ak blo el dirrek el olab el mo er a museum. Kmal di olab el mo er a museum le te kmal ua el dulu el uasei a demand a ngar er ngii el kmal klou. I see. Ng di sei kid el mo kasei e di kmal mo er a museum, e ng kuk dirk el sail. Me a dirrek el kulterau er a stoang, ngar er ngii a bebil er a stoang el dirrek el kngilai el mo er ngii. Di el mla mo meketeket el dirk katal, ulab el mo melai a katal el mo ultuil. Ngka kid a kmal mereng a sulel ngka kid el Eric Tangklel, le ngike el ngelekel, kirel sei kid el olengeseu el uasei me lak el bo lemad a ika hats. Ak dirrek el ngokiu tiang e kmal mesaul sei kid el ua el mengemedaol er a ngii di el chad el soal. Bai kmal mesaul el rullii tiang me sei, sum ngar er ngii a ngii di el chad el soal el uasei ng mekerang a bo doruul a ika kid el tekoi er a hats, a ikel dung honey bee, el mo er ngii a ilaot, e ak kmal willing. Sei el mei e ak ouchais er ngii e ngosuir el uasei, ke mekerang e ng ngar er a omelai a kloklem el mei, e mekerang e dengai ikel klalo el mei, kuk mo er a ikel chermek, e merekong e ng kede ngmai el mong e ngar er ngii a frame el dengar er a chelsel e mengiil el mo telkib el mo ungil e merekong e kuk mo move er ngii. Ngii di el chad el soal a sebechek el mei el uasei ak ngosuir, el uasei ng mekerang a bo doruul a ikang. Dirrek el kmal mereng a suliu el uasei ng mo sebeched el kuk share a ua ika kid el ua ikel mulekoi el uasei ng kora kirel a tekoi er a beluad. Uaisei, me a tekoi er a ureor. Uaisei. Ak dirrek el kmal ungil a renguk er tia el molekoi er ngii le ng ua omomerk er tia el kuk klengeltengat. Uaisei. El mer kau le aika el tekoi er a ureor e Nancy kede di medengei el uasei tia el tekoi er a honeybee, tekoi er a ureor, ng meringel ureor. Ng di ng dirrek el mera el ungil er a health er a rechad. Ungil er a klisichel a bedengir a rechad. Ungil er a health, ungil er a dellomel. Oi. Oi. Ngar er ngii sel cartoon er a bees. El ochotii a chimo el beluu el di a bung me ng dirrek el kuk di ulekoad, me a dellomel me ng di ulekoad. Me te di mlo start to release aika el honeybee. E ng start el mo a dellomel, mo green. Very essential er a kumes er a rechad er a Siabal e Toby er sel bo lolalem a strawberry. E merekong e te ousbech aika kid el ikang. E te sel bla lolalem, e te nguu a honeybee el ngar er a box el loia er sel end er ngii. So it melenges. Mo start a tekoi er a Belau a melenges, mo start el melai aike el nectar from one plant to the other. Me ng rullii tia me ng aika el strawberry me ng mo betok a rechad. Yeah. So, me a diak el kired el omkoad aika el. Me a diak, me a mechas a ngak a dimlak kudengelii tiang, di tirka el chad el kusbech er tir. Bo mo er a spray el me kede mo er a meses, spray a brak el mo sebeched el melai. Ia, ia. Kilok a bai me aike el kora. A ua ia mask er a Toby el loia, actually, el ngar er a mesei. Sebechir el mo olab a smoke. The smoke will, me te mo sebechir el mengetmokl e kuk lorael aika. Oi. Ng diak el soad el ngar er a delul a brak, ng di in order to save the bees, e kede ousbech a smoke. Ng uaisei? Oi. Yeah. Ia, me ka mo ouchais el, e ko kora kmal mle ungil sel mo saod er ngii el uasei, aika mellomes a rengul el charm el ngar er ngii a queen me a ngerang. Ka msodii sei me a rengalek el dirrek el bo lodengei el uasei tia kmaul ua ngera telengtengil. Aika dirrek el mlo mo menguiu er ngii er aika. Aikang a kmal ungil a charm el ngar er ngii tirke el kmal beldukl a urerir a rebek el. Ngar er ngii tirke el uasei te worker bee, me aike el drone, ngar er ngii tirke el melenges. Tirke el melenges a sel tobed el orael el mo osiik a bung. E ke usually ngar er a 3 to 6 miles a radius er sel ngar er ngii sel olenges er ngii. E ngar er ngii tirke kid el mo lmuut el mo melai a nectar, tirke a tobed el mo melai. E merekong sel lorael el mei, e merekong sel uchei er a lebo lengai aika el blo lolenges el ngmai el mo oltuu er a chelsel. E te kuk, te kora mle liloi, te kora suebek el meloik er a, e ngar er ngii tirke el bebil er a mo tobed el ua lomes er tir. El a sei kid el omeloik er tir, el kora meloik el mo er bab e mei el uasei, omtobed e omorael e ke mo bedul e ke mo er ker. Ng ua louchais er a lsebek el mo er ngii. E merekong ngar er ngii a kall er sei. E ngar er ngii tirke el kuk di ngar medal el ngka a mei el melenges, mei el ngilai aika el ulenges, ng kmal mesa tirke el di ngar medal. E tirke a mei, e ng mei el mo lotuu el mo er aike el te mla remuul, e ngar er ngii tirke el kuk di meruul aika el bo lolechang. Aike el blil ngilai. Aike el blil ngilai. Ngar er ngii a kuk urerir el meruul. Kmal ngar er ngii a urerir el di meruul aike kid. Me tirke el oureor el kuk ngka el queen a di bo el, ng di chimo queen el ngar er ngii. Kuk mo omekel ngka el queen e ngii a omechell e tir a omes. E chelecha sel bo el ngar er ngii aike el kuk lomechell ngka el queen el mo hatch. E ngar er ngii tirke el kuk ngercherir el lolab aika kid el kall el lolab el omekang. Kmal set a urerir sel. E a queen a urerel a kuk di omechell. Kmal di omechell, kmal di omechell. E tir a protect er ngii. So critical. Big queen. Ng uaisei. Sel lsekum ng kora mo el ngka el queen a mo diak mo kuk tobed, e ngar er ngii aike el kuk omechell el mo, ngar er ngii aike el kuk mo queen. Ng uaisei. E ng kakerous a teletelel e kuk mla mo chuodel ngike el queen. Me sel lorael me a lebebil er a queen a merael el tobed, e ng er ngii, e ngii a betok. E tir a kuk mo mdubech e te kuk merael. Ngiltii mo. Kmal mera el kmal soak tia el mo saod er ngii el description el a rengalek a kmedengei el uasei ng ngar er ngii a rumes er tia el dotaut er a TMC, le ngar er a TV, channel 38, me a ngar er a YouTube, me sel kuk lomes a rengalek a kora mo ker er a rechad er a blirir el uasei, me aika el honeybee ng soak el mo charm, ng soak el mo mes. Oi. E kora dirrek el uasei tia el beluu er a England a telechang dirrek el silubii tiang e. Le ng ua le tia aika el tekoi er a hats a kede meringel aika ngar er a Biblia se er a. Uaisei. Land of milk and honey, honey bees. E merekong e te mo mei er a leko, a chad er a Island sel kuk ulenger, se er a chad er a Island a mlo mo metik er ngii el uase ngka kid el queen, ngka a kirel medal. Ng ua leko tia kid el, tia el teletelel a kabelment er a England a mlo uaisei el uase ng diak. Ng ngar er ngii tirke el di mesiou er ngka el queen, kuk ngar er ngii a teletelel a odourelel me a soldau er ngii me a rosiik a ngar er a mengara er ngii, ngka el queen ngka a ua el dulu el uase ng telul tia el beluu, diak el dulu el uase ng ngar er a. Kmal mera el kora, kmal mereng a saul e Nancy le ng a Dios a mera el mellomes el Dios. Ng mera el betok a, aika, ng di charm el mo, el charmem el honey bees. Me ng kuk kora, ke mla ouchais me ng osisecheklid er a ungil tekoi el, ak kora mo oureng el uase, kid el chad er a Belau a kelel sebeched el mo mesuub er aike el subelel a beekeepers of Palau el Tobias Marbou, el uase ng kede mekerang e mo ua tirka el honey bees el kede chad me a urerel e meses e help one another. Kaukled me kaingeseu. E diak dekaiueribel, le ng kuk ngar er ngii a remeduch el melenges me a kuk meduch el di mel aike el lilaut er a tana. O, uaisei. Ng diak, kmal mera, kmal mera. Ak omdasu e, Irene, e kid er a irechar. A sel bo longedecheduch a demang el rubak e ng uase, ua kmal ngii a chad er a omenges, a chad er a omenged. O, me a chad er a kuk meruul aika el ikel mo, ua kerel. Me a rechad er a siobai. Bek bedengel a tu. Ak dirrek el kuk mlo, ak mlo temam er a sel kim ngar er a honto er a kim ngalek. E kede kmal di ngalek e omtengel el uaseng ngera kuk te meduch er ngii me a ngera diak. E ng ta er a klebesei e ngka el klou er a rua delak a uase, dorael el mo er a mesei, me mo ngelim er ngak. Me ak kmal oteklii a oruklel e obengkel el merael el mo er a mesei. E ng kmal merael el mo, ng kora dirk mereched er ngii, me melechetel a bdelul er a taor, e ngak a mechei er a oruklel, e ng mas er a kerrekar el mo me ak dengchokl er a tumtel a kerrekar. Ia, be metengel e kau me ke mle kirem el olengeseu er ngak. E a lechub, e ng bai ngka el kuk kekerei er ngak a kmal mle soal el obengkel el mo er a mesei, e mesalo a mesei me kerang. E ngak a kmal mle soak el kuk obengkel ngka el kuk ta er a auntie el di ngar er a daob. Dorael el mo mengemang, dorael el mo er a chei, dorael el mo bo dongerel. Kede aikei a kakerous. Tia ke bo dorrib aike el te metitur er ngii. Kede mo mekngit a chesir a brak. Ia, ak mo er a chimo er a, talking about, ak omes er a chimo er a YouTube er a tirka el melekingel a rubak. E ng uasei, ngar er ngii a kuk ta er a children el kirel carry on er ngike el parents, whether a man or a, whether it's a father or a mother. Me a lsekum ke mle chad er a siobai el kuk mle mdu er a ngerang, e kau el ta er a children a mo follow. It's your destiny el mo follow er a continuation er tia el ureor, me a continuation er tia el dechal a mami er kau me a lechub e ng papa er kau, le rubak a milskid. Me ng di ua tia el loruul er ngii a Toby. Me a demam a kmeed el okeim el rak. E me ng merael e ke lmuut el melemolem tia el chai a merael. Ngak sel ledu el uase, a chad el uase, meringel a cheral aika el pure el klalo, le ika ngak uase, le tia diak di el tia el value er tia el klalo, value er tia el story. Yes. A demal lulemuchel er tia el ureor. El tang kuk kora silubii er a Hapson. E ng di ng chad er a Belau el mle meduch a rengul el uase, a lak nguu tia el di kuk mo klokled a rechad er a Belau. E kau tia el kuk melemolem er ngii. E mle medengei, a mla er ngii a bedengel el uase actually tiang a ngelekek er a Toby sebechel el mei el kuk continue. E a ta er a ngelekek a sebechel el kuk mei el. It becomes like a generation strength. Oh, yeah. Kmal mera me ak kora mo tobed a cherik er a kontil e kol el osiik er a demal. Ak uase kontil, ng diak mle mengiil a demam el mei me de kau story, e ng uase, tia diak, ngak a kmal chetik el ngar er a uel aikid el kora. Oh, ia, ng kakerous. Ia. Ng kuk ngodech er a Allen, e. Ia. Teru el udam e a Allen a kmal sebechel el bekeu el ngar er a camera me a ngerang, e a kuk diak el soal. Ia. So we accept different, ia. Tia el rubak a milskid a destiny er kid el uase ke mo ngar er a ngklel, mo ngar er a ngklel. So we have to stick to that. Kora ikang a se kmal mesaul dirrek el invite er ngak el mei a se tia kid el tekoi er a ikal, we share. Oh, of course. E dirrek el kmal mesaul el uase ng ngar er ngii a chad el, A ngii dirk el ker el bla kuiu me aike el lolekoi el uasei, ng ngar er ngii a ngar er aika el honey el mo melenges er aike el kerrekar el kar. Me ng ngar er ngii tirke el ngmai e mo mesisiich a bedengir. Ng kar, ng dirrek el kar el mlo melai er a kar. A delal a kar a kmal ngar er ngii a bngar. Kuk mera el elechang me a, yes. Ng mo melai er aike el mo. E te dirrek el melekoi el uasei aike el kokebus a betok a remo melai a kar me a ngar er ngii. Ng dirrek el melenges aike el mo. Ak dirrek el lmuut el kmal encourage me a lsekum ng kora ngar er ngii a kekerei el chad, chad el soal ngar er a mo meruul a ila me a hats, e le aika dirrek el ungil e ng diak mo ousbech a sukal me a ngerang el sebechem el sebechel el kora ousbech a ngeso el mei. Me a lechub e kuk kmal sekemiu, me a lechub e kora ngar er ngii, e mla se me bo de share tiang. Kaingeseu el. Ng diak kmal mesaul e ng dirrek el kmal somam el ngar er ngii a ngeso me a ngerang el ko me betul kid er aika el tekoi er a ureor. E ng somam el make sure e kau a kuk beekeepers of Palau a kau er chelechang el mo er medad. Me chelechang ng ngar er ngii a kora uldesuem er a kuk, le ng diak di el tekoi er a tourist. A uchul me kede mer tiang e a cheldecheduch e Toby, a rechad er Belau a mera el kired el mo kaodengei e kauchais el uasei aika el lilaot a ungil er a bedenged el ng dirrek el kar, me lak di el tourist a omechar. Kid me ng mo kired el menga aika el lilaot. Me ng mo diak a sechered me a ngerang e ng mera el, ak kmal oumera el uasei ng mla nectar er a delal a kar me a ngerang me a ngerang me ng ungil tekoi. Me chelechang a kuk osengem el mo er uchei. E ng diak di el museum, ng mo ngar er ngii a kora soam el kora meruul er ngii el sebeched el osiik a ngeso el ngosukau er seikid el ngar er a Ngerkesoaol. E ng kora kekerei el siab, ngerang ngklel sebechem el ngar er ngii a oterullem el osiik er kau a rechad e aki send er tir el eko. Okay. Chelechang ngar er ngii seikid el, me ak mera el mesaul e dirrek el kora omdasu er ngii el uasei, sising kaikid el Eric, a ngklel el ngar er ngii el uasei. Le ngak a dirrek el kuk uaisei el sei a chad el kuk ka mesengkel el mera el cheroid e ngar er ngii sei me ng, I have to do something. Oh, I see. Me a lak kora dirrek el melasem er chelechang el uasei ngii a ngelekek er a ngike el kot el klungel el dirrek el mla mechar a box. E le ki mo ika er ngii el uasei a lsekum ng kuk mo uaisei el area. E ak dirrek el omes el uasei ng uaisei el chimo el hive, a lechub e ng tela el hive a sebechel el kiei er tiang. Uaisei. Le kuk sal mo betok el box el dengar er tia el di kekerei e ng kuk mo kesai a. Uaisei. Me lak dirrek el ngar er ngii a ki uldesuek el uasei a lsekum kuk ngar er ngii a chad el, a lsekum ak mo remuul el mo betok. E ak dirrek el mo willing a sei ngar er ngii a chad el chad er a sers, ng soal ak nguu a chimong, te blo er aika el nguu el mo er a bita er a sersel me lolenges el kuk, el ua ldu el uasei ng omekbuch a chad el lomel. E ngak kuk kulai er seikid el, seikid a kora ta er a teletelel. Kmal ungil strategy, kmal ungil tia el dirrek el business. O, e ngar er ngii a dirrek el beluulechad el merael el mo er medad er tia el mlo pandemic el merek. A tekoi er a tourism a te mla mo metik el uasei a 40% er ngii a cultural tourism. Me chelechang a mo er ngii a taem, mo er ngii a kuk kora sorir el mei, e dirrek el kuk kora mo mengedecheduch er kau, e film er kau er a urerem. Le a dosiik er ngii a se kede mekerang, e aike el cheral aika el klalo el kau a meruul el ureor. Me a lechub e ng service el kau a meruul. Mekerang e a udoud el soiseb el mei seikid, e sel klou er sel udoud, me del 50% a melemalt el mo er ngike el chad el ngii a meruul er a ureor. Me a uchul me a kuker el uasei a lsekum ng kora mo er ngii a kora, ke mo add a box, e mo er ngii a kora, e seikid a soad el osiik aikeikid el ngeso, le ng diak a rebek el chad a beekeepers er a Belau. Me aikei a kuk mo er kau le kau a chad er a Belau, me tia klechibelau el kau a mesisiich el ngar er ngii. Me kede mo kaodengei me chelecha el kuk dorael el mo er a medad. E ak kmal ungil a renguk el soam el kuk olsisechakl er a rebebil, el lsekum ng ngar er ngii a rechad er a Belau el sorir. E merekong e kid a melemolem el osiik a kuk sebeched el ngeso el melisiich er kau. Le ke klou el chad me ng uai a kau a kuk mo power house er tia kid el tekoi er a ureor. O, me ng ngar er ngii a kora olengeseu er kau? E le di ngka kid el olengeseu er a ureor, kuk di tirka el ngelekek se kbong. E kid a kmal mo el uasei mo omes el mo tirka el mo. E Ng di tia kusiik el uasei, mera el ungil ngar er ngii a kora kmo ng mo betok. E I need someone el uasei ng sebechel, le aika diak de, at least once a week. E ke kuk kora check. Le ke di omes el uasei, di mo el kuk mekais el uasei ng ngar er ngii a kelel, ng ngar er ngii a ikel kuk dirrek el nature a ua ikel blil a remengelel, sel kbong a make sure e clear. E ua le ikel sel sum, e telkib, ng kirel telkib el ngar er bab. O, me ng sebechem el dechor e. O, me ng dirrek el ikal e kuk a rua dechedech. O, sorry, mama. Sel suk me kbo a kmal karuul el ngar er eou, ak kmal kongor, ngar er ngii a ikel kora me ngelakl el suebek el kora mo er eou me a ngerang e. Kmal merek, me ng kired el remuul el kora telkib el mo er bab a blil. Oh, I see. Me a bel ora me a lechub e ke kede mei aike kid el smears me ng diak el me er ngii a rua kora a teched, me a ngera el dirrek el sorir a bul a ilaot e sorir. Me a rua dip me a ngerang a ikel kora tengal me a ngerang a kirek el mo er a oil me a ngerang er ngii le. A dip a kuk mo merael el mo. Ng rua a beab me ng dirrek el. A beab me ng dirrek el, ng di ng kora dirrek el mo sel kuk ngar er ngii a. E ng sel mo er a. Interesting. Ng diak kmal ungil. Ka kurrenges aika el molekoi e tia ureor. Me ng betok a telengtengil e kirem el check, me ak uaseng, kired el melekoi a rechad er a Belau el uasei, aika kid el kora tokubets el duch er kid, ua ikau el kmal mo er tiang, ng kirel a chad er a Belau el own. E a lsekum ke merael el mo klou, e ng ousbech a rechad a ngodech el beluu el oureor e ng di ungil, ngii di el kau a own. Kau a own er ngii, e manage er ngii. E ikel mo ker me soiseb a kirel mei er a chad er a Belau er tia el beluad el ngar er ngii. E ak tia kid a kuk kora mo ask er a ngka el rubak e Nancy. Omko me kora kede metik a lmuut el ngeso e ka dirrek el meduch a rengum er tiang. E me ng kora mo telkib el mo klou, e ng di ungil er kau a export. Kmal di ungil, sei a ta er a. Kmal ungil el ulak melekoi tia el, aike el rokui, tia el beches el tax system er kid el mo er medal, aike el rokui el ngii a meruul el kall, a dellomel, ng ureor er a chelsel Belau el mekedmokl el mo lmuut er a omerasem el bai el me a ngerang. Mo lmuut er aika el loruul a Nancy er a kuk donor house. Aike el loruul er a Belau a lsekum ke mo export, e ng tax exempt, tax free. Me aike el di bo el tax a government, aike el olsiseb. Me ng a ungil a renguk el kirel sei e Toby, a uasei a rechad er a Belau a lmuut el mo sorir el kede mo mengakeled, e omekeroul aike el doruul er tiang, le ng ungil er a bedenged, ua aika kid el ilaot, e a export a di export e klungiolel a rechad er a Belau, le udoud a soiseb er tiang, e kid a ngar er aika el siukang er kid, me ng di meliuekl e kede kaingeseu. Ng diak el tobed el mo er a ngodech el beluu aika el udoud me ng. A export a kmal mo ta er a ki mesisiich el oldubech e olengeseu er a ua a beekeepers of Palau el kirel. E ng kid a mla proven el uasei a local market a dirrek el kmal klou a demand er ngii. Uaisei. Le a rechad er a Belau, Irene, a kot el mla mo medengei. Oi. Te back into me a kall er a Belau, me a ngikel, me a, oi. Me te, ia, honey, kesir a lius, kesir a telanguiu, me a sisel loang. Mo loi, me sel mo mengureng, me a tir. E ungil er a bedenged, er a mesisiich a bedenged. Se er a lomuchel a pandemic, e ak di mle stop el omechar a beras. Se er a the lockdown er a March 26, 2020. E ngak a stop el omechar a beras. Me ng a bebil e kede kuk mo er a kemeldiil, kede mo er me kede kmangel a beras. Ng di kmle stop el omechar, le ng mle soak el kuk uase, chelechang e ngak a di omechar a ongraol. Le ng soak a udoud a lebo er tirka el mechas el ngar er a chelsel Belau. El diak lebo er tirke el mechas er a California, ng Sina, ng Siabal el meruul aika el beras. Ng soak a lebo er a chelsel Belau. Me ng kired el mo, aika el honeybees, me aika el moruul el ilaot a kired el mo osisiu, tia kid el omeruul a dengar er ngii. El a bo lorengel el uasei, kmal klou a belkul, e kmal ungil er a bedenged, e ng kmal te mo, a rechad a mo. Ng kmal keruul a insomnia, te mla metik a rescientist el uasei, a lsekum a retolechoi. For example, a lsekum a lmangel, diak el sebechel el mo mechiuaiu. Me a di telkib el loia a rechural er aika kid el pure el lilaot, oi. Me a remeklou el chad, a lsekum ke meringel er kau el mechiuaiu le ke kmal stress e mekerang, e ke kmal di nguu a chimo el tablespoon el nguu el kolii. Me a sel bai mo uaisei, Irene. Mo ungil mechiuaiu, ng kerul a insomnia. Uaisei. E betok el chad a uase, ng diak, e ng kmal betok a kuruul, me ng diak bo kungil mechiuaiu le ke ng betok a kuruul. E ng di sel lengesonges a cheliued, e ngii a bai mo kedeb tia el klengar. Uaisei. E le sel mechiuaiu el ungil a cheliuem e le ke mla nguu a chimo el tablespoon er a honey, el kora a ilaot el mei, e kungil mechiuaiu e a bedengem a repair. E repair a ikel kora merengeringel er a bedengem, me ke le ng sei kid el klebesei el mechiuaiu e a, uaisei, sei a temel a repair. Uaisei. Me aika ng mera el di mo dmaut me ng kmal mesaul er aika el ungil el ureor el moruul. At least, ta er a chad er a Belau a meruul er a tiang. Beekeepers of Palau. Oi, Tobias Marbou. E le kede kora medechel a ua ia ledei el bung. Me aki kuk meskau el, le kuk kora di kau el ouchais er kid el uase ngera, ngar er ngii a ngeldongodech el kora tekoi er a ureor el soam el kuk ouchais, a lechub e ke kmal soam el melemolem el kuk kora di oldubech er tia kid el beekeepers. Di a kmal mesaul e Irene, kom kmal sel mei el dirrek el bai tang el mei. Mera el ak mo melasem el continue er ngii, meruul er ngii el mo er sel kot el kuk kurbab el sebechek. Oi. El mo ika er ngii e dirrek el ngii di el chad. Sel kmal ika er ngii a sei, kede share er aika kid el kora klaodengei me ngii di el chad el kuk willing e soal, sebechel el mei, ke ngosuir, ak dirrek el oumera el uase ngike el Mister Hobson, Big Hobson, ngike a dirrek el kmal mereng a sulel. Oi, le ngike a ua el kora milskak sei kid el start er ngii el dum, me ak mereng a sulel, e ak oumera el uase ngii di el chad el dirrek el mo er ngii, e oker er ngii e ng more information a sebechel el mla me ak kmal dirrek el nguu tia el techall, a se mereng a sulel a Big Hobson. Oi, dirrek me a, uaisei. Me aike kid el mle chelecha el kuk ngar er ngii el bla bo el dechak, e ngii di el chad. Dirrek el kuk willing el soal mo meruul er ngii el uase meruul di kora kelel, a lechub e ng kora whatever. E ng sel ngosuir a chad el kuk ngar er ngii er ngii me ng kmal mesaul e dirrek el kmal kora mekesai a remekekerei el chad el uasei, sebechir el rullii el hobby er kemiu. Uaisei. Sel hobby, something to have on the side of the house, yeah. Sel di nguu a chimo el box el mei, ng mo kede mo el mo smau er ngii, e ng kuk sel mo cheral a sukal, ngerang ngklel el merekos el mo ousbech er ngii. Uaisei. Ng ngar er ngii a kuk el save er kemiu. Ak kmal di mo, kmal di mereng, ng ngar er ngii a ngar er a blai. Kmal di mereng a suliu, e sei kid a kora bo lebo, kmal di olengit er a rechad el uasei, e de kaingeseu. Uaisei. Whatever el uasei. Ngera kora kuk mo sebechel, sel mera el ngosuir er a ngii di el chad. Ak kmal mereng a sulem er tia el tekingem e brother Tobias, le ng tia kid el rengum el merous er tia el klengeltengat a Dios a ikel lobult el eko er kau a kmal meklou el mo melemolem, le ak dirrek el sel kurrenges er a rechad er a sers el blechoel kora ngar er ngii a problems er tir er a fruit fly. E tia kid a bai mo solution, bo lebetok a mo mekeroul el aika kid el huts e ng mo lmuut aika el rodech er a Belau el mo ourodech. Oi. Mo mesisiich. Mo mesisiich. Oi, ng blechoel aika kid el sel dedung a Dios a meskid a honeybees, aika el huts, e a kuk cherar a kuk meskid aikei. Me kede bai mo mesisiich er aika kid el ungil tekoi, e ngii a mo solve aike el mo take care er sei. Hale ku, ngka el, ta isei ngklel a chad er a Ngebard. A Hobson. Ng dirk meruul. O. E lak me a rubekengang. E mdu bekengang, me ng olek, er a bebil el kbo er sel blil er a Ngaraard, e ng bai betok a ikel mekei el mla remuul a beksel, e mdu el, ngke dirrek el olek, ng ulsak sei. Me le a ikel sel mo ruul a beks, sel beks a ikel ngar er ngii a queen er ngii. O, oi. O. Me ng dirrek el uasei ng mekera doruul a queen, mekera, kmal mereng a sulel e kid a kmal. O. Di lak a kmal a ter er tia el klechibelau er kid el mo er a redil a kirir el kmal kerekikl, a ikel mekedmokl er a blai me a telungalek. E le ng di mechell el ngar er ngii el mo er ngii. Ng di sel mo aike kid el mo ngar er ngii sel dun brood section. O, o. Sel brood section, sei sel ngar er ngii ikel lomechell er ngii. O. E le ngar er ngii sel, le ka kora toolbox, ngar er ngii sei kid er bab er ngii, Sei a lolengeseu el mei el omelai el out er a chelsel. Ai, me ng kuk section el bo el mlo mechell er ngii, e omkeruul er tirka el. Tia dirrek el ta er a siobai el ng sebechem el mo olsisechakl. Me ak kmal, tia kid el kuk ngar er ngii el ureor, me ak kmal mereng a sulem, kede mechar a ulebongel. There are so many things. Kmal mereng a sulem el uasei. Ke mlei. O, e tia ng sebeched el lmuut el mong e kuk, e ko check er kau, e record er kau er sel ngar er ngii. Okay. Thank you for watching. Until next time.